Shwmae pawb, un o'r problemau dwi'n cael ar hyn o bryd yw mae llwyth o bobl yn rhoi adborth i ddisgyblion, sydd yn greit, ond mae inbox fi ar gyfer e-bost hwb yn llenwi lan yn gyflym iawn gyda'r nodiadau yma a bod e'n rhoi beth ni'n galw notifications bod pobl wedi bod yn rhoi adborth. Mae hwn yn gallu bod yn poen, so beth dwi wedi creu yw reol, so mae pob un o'r rhain yn mynd i cael ei roi mewn i folder gwahanol, a dyma'r ffordd i creu fe. So draw fan hyn, os y'n ni'n clicio ar y tri smotyn lan fan hyn, y'n ni'n gallu dewis ar Create Rule. Mae'n gweud fan hyn, always move messages from blah blah blah. Wel, dwi ddim just yn sôn am e-byst wrth Mr Price, dwi'n sôn hefyd am e-byst wrth pawb sydd yn sydd yn neilltio o Google Classroom, Google Docs yn bennaf pan mae athrawon yn rhoi adborth. So be fi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i newid hwn fan hyn i for all messages from Google Docs. A lawr fan hyn ble mae'n gweud add a condition, dwi'n mynd i gweud from, a mae angen i fi gwybod beth yw'r cyfeiriad. Y cyfeiriad yw comments-no reply at docs.google.com. Mae'n dweud eto, comments-no reply at docs.google.com. Os dwi'n nawr yn mynd lawr i add action, dwi'n gallu dweud move to, select a folder, a dwi'n gallu creu folder newydd, enghraifft docs neu beth bynnag. So new folder, a dwi'n mynd i galw e Google Docs. Enter, dwi'n creu'r folder Google Docs, a dwi'n clicio ar save. Mae'n dangos fan hyn, dyma'r rai dwi wedi wneud yn barod, enghraifft dwi wedi wneud un tebyg ar gyfer Google Slides. So fan hyn, nawr os dwi'n mewn rhedeg y reol yma, dwi'n gallu gwasgu play. Bang. Mae'n rhedeg y reol, pan dwi'n mynd nôl i'r inbox, fydd pob un o'r e-byst yna wedi symud i folder newydd o'r enw Google Docs. Dydyn nhw ddim yn cael ei delay, maen nhw'n cael ei arbed mewn i folder arbennig. Os dwi'n moyn edrych ar nhw, dwi'n gallu, ond dydyn nhw ddim yn clogo lan yr inbox rhagor. A dyma ni, 3 munud yn ddiweddarach, mae'r inbox yn wag.